Ҫул хӗрринче шӑршлӑ шӗвек юхса выртать. Йывӑҫсем шанаҫҫӗ. Шыв ял ҫумӗнчи пӗвене лексе ҫутҫанталӑка пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫирӗккасси Туҫа ялӗнче пурӑнакансем ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхне пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министр ҫийӗнчех вырӑна ҫитсе килчӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗрпӳрен Хусан еннелле каякан ҫул ҫинче Вӑрмар еннелле пӑрӑнас умӗн машинӑсем чарӑнмалли вырӑн пур. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвакансем шӑп ҫакӑнта сиенлӗ шӗвеке тӑкнӑ та. Ку ӗҫ-пуҫ хӑҫан пулнине калама хӗн халӗ. Глава поселенинчен пӗлтӗм, Черечкасси глави поселенинчен федеральный ҫул панче МСем Атӑл тепӗр машинсем валли чарӑнмалли вырӑнта ҫав пек наркӑмӑш тупнӑ. Вӑл хӗрлӗ тӗслӗ, шӑрши лайӑх мар, пуҫа та ыраттарать. Площадьпе 20 метр и 3 метр сарлакӑш. Кунта тӳрех специалистсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем шӗвек гербицид пулнине палӑртнӑ. Ку ҫул хӗрри шутланать. Ҫавӑнпа та район администрацийӗ ӑна пӑхса тӑракан организацие пӗлтернӗ, ҫӗре тасатма ыйтнӑ. Шӗвеке тӑкнӑ вырӑнтан инҫех мар ҫумӑр шывӗ юхакан пӑрӑх выртать. Ун патне ҫитсен гербицид хутӑшӗ ҫырмана, унтан вара Ҫирӗккасси Туҫа ялне ҫитме пултарать. Вӑл сиенлӗ пулни пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫумӑрсемпе шӗвек шӗвелнӗ пулин те таврари йывӑҫсене самаях сиен кӳнӗ. Ҫакна питӗ тасатса каясчӗ ку ҫак япалана. Тасатса пуҫтарасчӗ. Ҫав пӑшӑрхантарать. Ҫак лайӑх мар шыв эсир яла пырасран хӑратӑр эппин? Яла пырать вӑл та. Именно ҫанта яла юхсанать унта. Потому что вӑл ҫумӑр ҫусассӑн кунта аякра мар, пирӗн шӑп ҫак ҫырма тӑрӑх юхать вӑл. Ҫула пӑхса тӑракан организаци нимӗн те туманнине курсан Ҫӗрпӳ район администрацийӗ шӗвек ҫырмана каясран тӑпрапа тата тӑмпа чӑрмав тунӑ. Халӗ ӗҫе экологи тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство хутшӑннӑ. НПО экологи специалисчӗсем килсе 5 тонна ҫав шывне илсе кайрӗҫ. Халь тепӗр рейспа килеҫҫӗ. Тепӗр, наверное, 4-5 тонна тухать. Ыран вӗсем хӑйсем патне, хӑйсен усен база пур, унта лартаҫҫӗ. А кайран вара, наверное, Саратов облаҫне кайса сдавать тума килет. Ыран вара кунта ҫӗрне чавса илсе каясшӑн. Ун хыҫҫӑн вара таса ҫӗр илсе килсе хурса лайӑхлатса лартмалла. Эрне вӗҫӗччен ку вырӑна тасатса пӗтерме шантараҫҫӗ. Шӗвеке тӑкакансене тупсан вӗсене, паллах, явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Валерий Резюков.